I e apòstelnan a bisa, Señor, oumentá nos fe. Lukas diesshete, versíkulo sinku. Hasi e orashon aki na bos haltu. Señor mi Dios, mi sa ku duda ta pone mi fe tambaliá. Mi sa ku e pruebanan ta pone mi fe na peliger. Mi sa ku tur mi problemanan ta destruí mi fe. I mi sa tambe ku sin fe ta imposibel pa mi mira e milagernan maravioso ku bo kier hasi pa mi. Mi sa ku ta mi fe ta stroba mi, o Señor. Mi fe ta poko. Ta p'esei mi ta hasi e mesun orashon ku e apòstelnan a hasi den Lukas diesshete versíkulo sinku. I e apòstelnan a bisa, Señor, oumentá nos fe. Tata Santu, ora mi yunan su puntonan di skol no a bai bon, mi ta pidi bo pa hasi mi fe krese. Ora ku mi no por haña trabou, mi ta pidi bo pa hasi mi fe krese. Ora ku mi tin miedu di drumi anochi, mi ta pidi bo pa hasi mi fe krese. Ora ku enemigunan ta birando hopi, mi ta pidi bo pa hasi mi fe krese. Ora ku mi no sa mas kiko pa hasi, mi ta pidi bo pa hasi mi fe krese. Ora soledat ta kabando ku mi, mi ta pidi bo pa hasi mi fe krese. Sí, Señor, oumentá mi fe. Meskos ku bo ta hasi e simia krese den tera i bira un palu grandi ku ta karga hopi fruta, hasi ku mi meskos. Hasi mi krese den fe i bira fuerte spiritualmente. Danki pa skucha mi ruego. Danki pa a oumentá mi fe. Di awor padilanti lo mi biba pa fe so. Pasobra e hustu ta biba pa medio di fe. Alabá sea bo nòmber, Señor. Den e nòmber di Hesus, amèn i amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.